Ya, habis bedah ini. Oh ya, habis bedah. Aduh ya. Kalau udah taruh terakhir emang gitu. Hah? Ini ya bedah rumah. Udah lah, ini saya buru-buru tadi pasiennya ini ngamuk-ngamuk. Iya, pasien. Kan lagi sakit gimana? Bener juga ya. Iya, ada ini saya habis beres-beres rumah. Ya cuma kan peralatan yang ada tidak memadai, cuma ada masker sama ini bekas di rumah sakit, ya udah saya pakai dulu saja. Ya, yang penting kan bersih, safety, benar. Safety dan healthy, ya. Itu yang paling pentingnya. Ya, kok udah bisa. Ini gimana ya? Oh iya, buka dulu. Nah, coba yang ini. Ada juga. Oke, tapi saya buka aja ini ya. Udah selesaikan gimmicknya ya. Udah, saya lepas. Memang segitu propertinya banyak, gak habis pikir. Ini tim kreatifnya, tepuk tangan dulu dong. Saya tim kreatifnya. Ya, gitu ya. Oke, balik lagi ke ya, balik lagi sama saya Dr. Ramdan ya, di Klinik Segi Waras. Ya, saya bertugas pada hari ini. Saya akan menjawab semua pertanyaan Anda, dari mulai pertanyaan yang berfaedah sampai ke pertanyaan yang bikin saya makin lama makin gendeng. Ya, ini. Oke, ini dong, minum dong kopi, saya capek ini habis beres-beres rumah. Kopi berikan. Nah, kopsu, kopi gambar asu. Ya, minum dulu, jangan lupa ya. Lupa ya, maskernya lupa. Wede ya. Nah, apa? Oh ini jambul Tintin ya, jambul Tintin, masukin dulu aja. Tapi bagus kayak gini kayaknya. Saya pertahankan saja. Nah, oke, minum dulu. Ini kopinya ya. Saya bikin sendiri ini kopinya. Oke, lanjut ya. Mulai pertanyaan nomor 1. Ini makin kesini pertanyaan-pertanyaan semakin menarik ya. Saya membutuhkan waktu yang lama untuk riset dan mencari jawabannya ya. Kayak gitu. Terima kasih kepada yang sudah bertanya. Semoga artinya ya kita sudah menyebar ya. Orang sudah mulai baca dan mudah-mudahan bermanfaat pertanyaannya. Meskipun banyak pertanyaan. Pertanyaan pertama, Dok, minta tolong nih. Iya, saya tolongin ya. Bingung bedain obat batuk berdahak sama batuk kering. Bedanya apa sih? Nah, ini bagus nih. Ini pertanyaan simpel tapi ini sangat bermanfaat nih buat ibu-ibu yang anaknya sakit atau buat kalian semua yang sakit ya, batuk pilek itu ya. Nah, obat batuk itu kan ada 2, ada batuk kering dan batuk berdahak. Dalam istilah medis itu biasanya kita menggunakan kata namanya produktif dan tidak produktif. Batuk yang produktif itu artinya batuk yang menghasilkan dahak. Sedangkan batuk tidak produktif artinya batuk kering. Cuma kadang-kadang kita bingung keringnya itu seperti apa, berdahaknya itu seperti apa. Kadang pasien mengeluh batuk kering, Dok. Tapi saya tanya, tapi rasanya ada yang ganjel apa enggak di tenggorokan, kayak ada lendirnya? Ya ada, Dok. Nah itu masuknya batuk berdahak juga, masuk batuk berdahak gitu. Batuk kering itu batuk yang rasanya seperti gatal di tenggorokan, pengen di gitu, tapi ndak ada namanya ganjel-ganjel, itu ndak ada di tenggorokan ya. Tapi ada nyeri tenggorokan, beda. Perasaan mengganjal dengan nyeri tenggorokan itu beda. Nyeri tenggorokan itu perasaan kayak ibaratnya perih-perih ketika kita menelan. Nah, itu nyeri tenggorokan namanya. Lalu bedanya apa? Nah, karena sumber batuknya itu berbeda ya, jenis batuknya itu berbeda, penanganan dan obatnya juga berbeda. Obat batuk kering itu disebut namanya obat ekspektoran. Obat batuk kering itu namanya obat antitusif ya. Fungsinya adalah menekan refleks batuk ya. Kenapa? Karena kadang batuk itu kalau kering gak produktif, itu kadang itu ya sakit banget sampai nyeri dada. Pernah gak kalian batuk sampai nyeri dada berkali-kali? Pernah ya? Nah, beda lagi kalau batuk berdahak. Permasalahannya adalah dahak yang menumpuk. Dahak itu kan artinya itu ada tumpukan si penyebab batuknya, entah itu virus atau bakteri. Dia akan menumpuk menjadi sebuah dahak. Nah, batuk itu sebenarnya adalah refleks untuk mengeluarkan hal berbahaya dalam tenggorokan kita. Itu sebenarnya bagus, makanya batuk berdahak itu dahaknya dibuang, jangan ditelan lagi. Wong udah susah-susah batuk buat dikeluarin malah telan lagi.
Nah, obat batuk berdahak itu baru namanya ekspektoran. Fungsinya adalah mengencerkan dahak dan melancarkan aliran dahak dalam tenggorokan kita supaya lebih mudah untuk dikeluarkan. Nah, selain obat-obat itu ada lagi obat-obat lain juga ya. Salah satunya ketika misalnya disertai dengan dahak yang berwarna hijau dan sudah lebih dari misalnya lebih dari 5 hari. Nah, dokter biasanya akan menyarankan untuk menggunakan obat antibiotik. Karena antibiotik itu hanya berfungsi ya untuk melawan atau misalnya membantu menyembuhkan penyebab batuk yang dari bakteri. Ketika virus itu tidak ada disembuhkan dengan antibiotik. Ciri dari batuk yang disebabkan oleh bakteri adalah dahaknya kental, warna hijau, berbau juga dan sudah lebih dari 5 hari atau 7 hari. Nah itu. Dan antibiotik itu tidak boleh dibeli umum ya. Amoxicillin, cefixim, cefadroxil, apalagi namanya yang lainnya itu cefixim itu tidak boleh dibeli secara umum. Harus dengan resep dokter. Oke, begitu ya. Pertanyaan kedua. Dok. Loh, kok kayak kodok kayak saya dipanggil-panggil ya. Dok, mau nanya dong. Ya silakan nanya. Kalau misalnya nyeri vagina saat mens itu normal apa enggak sih, Dok? Wah, ini pertanyaannya sangat kewanitaan sekali, yang bertanya sepertinya wanita ya. Ya benar, ini wanita yang bertanya. Ini sebenarnya hal yang bagus ya, ini edukasi. Kalian harus tahu. Jadi ketika pacar kalian atau misalnya istri kalian gitu sakit, mengeluh sakit, jangan dianggap itu sakit yang sepele. Biasanya sakit banget itu ya, karena kontraksi kontraksi rahim itu. Nah, ketika yang nyeri itu adalah bagian vagina, itu juga merupakan hal yang biasa terjadi atau wajar terjadi pada saat menstruasi. Kenapa? Sebenarnya itu istilahnya adalah vaginal cramps atau kram vagina. Nah, itu biasanya ketika menstruasi itu dia itu merupakan disebabkan oleh namanya kontraksi pada rahim. Nah, kontraksi pada rahim itu kan nyeri ya. Fungsinya itu untuk mengeluarkan lapisan-lapisan pada rahim yang memang harus dikeluarkan pada saat menstruasi ya. Makanya keluar darah-darah itu dan flek-flek itu karena dia memang ada lapisan-lapisan jaringan yang dikeluarkan pada saat menstruasi. Nah, ketika nyerinya itu pada vagina itu tidak jarang ya. Nyerinya itu merambat sampai vagina itu adalah perambatan nyeri juga sehingga dia jadi kram juga. Itu wajar terjadi. Tapi ketika nyerinya itu disertai dengan gejala lain, misalnya ada yang lecet, ada yang keputihan, perih, rasanya itu bukan nyeri ya, bukan kayak kram itu. Nah itu beda lagi, kalian harus segera periksakan ke dokter ya. Dokternya itu kalau bisa ya dokter spesialis kelamin juga, kulit dan kelamin atau SPKK. Begitu ya, sudah tahu ya. Yuk lanjut ya, pertanyaan nomor 3. Dok, kenapa sih orang itu bisa keloid kalau habis luka? Nah, terus apa benar ada plester yang bisa ngilangin keloid di iklan-iklan itu biasanya di TikTok katanya. Wah, ini pertanyaan bagus ini. Bagus ya, kalian ketika mendapatkan sebuah informasi di platform yang menurut kalian itu meragukan gitu ya, baiknya tanyakan pada ahlinya. Gak cuma tentang medis atau kedokteran doang ya. Misalnya kalian dapat info tentang rangkaian listrik itu, misalnya colok-colokin listrik tiba-tiba menimbulkan sesuatu apa yang baru. Nah itu harus kalian pastikan juga pada orang yang ngerti, ke tukang listrik atau ke engineer ya. Kalau misalnya kalian lihat orang campur-campurin bahan kimia tiba-tiba jadi busa, nah tanya juga, karena banyak video-video yang itu ternyata misleading ya, atau pura-pura. Nah kalian harus bisa cross check juga, apalagi tentang kesehatan dan kedokteran ya. Nah, sebenarnya itu merupakan sebuah kesalahan ya ketika kita bilang, bukan kesalahan, perbedaan istilah. Ketika luka, kemudian ada jaringan parutnya ketika bekas luka, nah itu kita sebut itu dengan istilah namanya scar hipertrofi, bukan keloid ya. Dengan syarat itu, dia jaringannya itu tumbuh, yang menonjol itu dia hanya di batasan lukanya saja, tidak melebihi dari lukanya itu sendiri. Dan biasanya dia akan sembuh jika dibiarkan saja, yaitu sekitar 6 bulan sampai 3 tahun dia bisa berkurang, dan dia ada regresi atau berkurang. Itu namanya scar hipertrofi ya. Beda lagi dengan keloid. Kalau keloid itu kebalikannya, lukanya cuma sedikit tapi kok jaringannya gede, makin lama dia makin membesar, makin nyebar. Nah, terus bagaimana cara mengobatinya? Nah, sebenarnya yang tadi, kalau keloid itu scar hipertrofi itu biasanya akan sembuh sendiri. Dia akan resolve sekitar 6 bulan sampai 3 tahun. Memang waktunya lama. Karena itu juga kadang pasien itu merasa gusar ya, karena memang secara estetika kurang baik, apalagi ketika
di wajah, bagi para wanita itu di wajah. Nah itu butuh penanganan lebih lanjut seperti itu. Ketika kayak gitu bisa dengan cara diberikan suntikan atau misalnya dieksisi sedikit diambil jaringannya itu bisa, tapi harus dengan dokter yang ahlinya ya, terutama spesialis kulit, itu dia spesialisasinya tentang kulit, sudah mantap, lebih mantap dari dokter umum dari saya ya. Terus gimana dengan plester ya? Plester itu ada plester yang itu biasanya itu namanya plester silikon. Memang ada efek untuk menyembuhkannya ya, tapi prosesnya lumayan lama dan harus benar-benar tiap hari dipakai. Tidak bisa kalian mengharapkan hasil yang instan dalam 3 hari, 2 hari hilang. Dan mungkin ya, harus tekun dan ditelateni. Oke, begitu ya. Kita lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Oh ya, lupa tadi juga saya belum jelaskan. Biasanya kalau misalnya di dokter spesialis kulit itu bisa disuntik atau di laser atau digunakan namanya krioterapi. Jadi ibaratnya kayak dipotong tapi menggunakan es dibekukan dulu. Oh, keren ya. Kalian bisa searching di internet buat nice to know aja biar tahu ya. Kebanyakan ngomong, minum dulu. Kopi dulu, ini enak ya. Kopi asu. Lanjut lagi pertanyaan selanjutnya. Dok, PMO itu apa sih? Kok rame banget dibahas sama orang-orang sih, terutama di TikTok. Ini memang yang banyak tanya itu dari ini ya, sosial media di TikTok seperti itu, karena yang video-video itu kadang memang beberapa agak meragukan atau kayak gimana, mau di Facebook, Twitter atau di TikTok dan lain-lain. Tadi saya ingatkan lagi ya, pastikan lagi, tanyakan ke ahlinya. PMO itu sekarang itu apalagi bulan November ya, ini video dibuat bulan November. PMO itu berkaitan dengan yang namanya porn, masturbation, and orgasm. Nah, ya, wow, ya, porn itu, wala, apa itu? Waduh, kucing, lucu ya. Oh, udah, fokus ya. Porn, masturbation, dan orgasm. Nah, memang ini sebenarnya, aduh, saya jadi udah fokus, ini dilihat dari video kucing. Ya. Ini merupakan sebenarnya karena November itu orang-orang di 9gag terutama, yaitu ada namanya event Nonat November, artinya stop masturbation pada bulan November. Itu event-event yang ya sebenarnya bagus juga sih ya. Nah, banyak istilah ini sekarang lagi rame karena memang porn itu pornografi ya, masturbation itu masturbasi atau onani ya, coli. Ya, satu lagi orgasm itu adalah ketika ejakulasi dan wanita itu orgasme, ketika mengeluarkan sesuatu dan itu puncak klimaksnya itu namanya orgasme. Nah, itu banyak dibahas juga karena memang ternyata si porn ini atau pornografi ini menimbulkan kecanduan. Ini pasti dari dulu orang udah ngomongin kecanduan. Ya, itu memang benar terjadi ketika apalagi pada usia dini ya, sedang berkembang otaknya, yaitu akan menimbulkan kecanduan atau rasa penasaran itu jadi penasaran terhadap hal yang negatif karena belum cukup waktunya, belum jelas. Nah, ini adalah tugas orang tua juga dari saat kecil itu menjelaskan ke anak ya. Tapi jangan dengan sesuatu yang tabu. Jangan jadikan anak menjadi lebih penasaran. Jangan. Jelaskan baik-baik. Ini adalah sesuatu yang belum harusnya kamu tahu, tapi kalau kamu mau tahu saya jelasin misalnya gini. Singkat aja, tapi nanti kamu akan lebih tahu ketika kamu udah lebih dewasa. Nah, karena apa? Anak itu perlu tanggung jawab juga loh. Mereka harus tahu dan jangan anggap itu sebagai hal yang tabu. Hal yang tabu pada anak hanya akan menimbulkan sebuah penasaran dan dia akan mencari tahu lebih banyak lagi. Seperti itu. Nah, tidak cuma terjadi pada anak, tapi pada anak-anak muda ya, pada remaja juga itu dapat menimbulkan kecanduan. Dan sisi negatifnya adalah akan mengganggu yang namanya proses-proses dalam otak ya, apalagi ingatan-ingatan dan sensasi. Itu yang dicari adalah sensasi. Kecanduan yang namanya masturbasi, kecanduan yang namanya onani atau coli. Nah, itu ya, itu dapat menimbulkan efek-efek negatif juga. Biasanya jadi jadi penyendiri. Kenapa jadi penyendiri? Ya orang dia asik sendiri, bisa menikmati sendiri ya. Bukan berarti ya kalau gitu dilampiaskan saja kepada orang lain. Oh, bukan begitu. Yang dimaksud saya menjadi penyendiri adalah dia jadinya tidak bisa ikut aktivitas lain, aktivitas yang lebih bermanfaat karena dia lebih memilih untuk melakukan itu. Padahal di suatu saat itu, di suatu tempat itu banyak aktivitas lain yang lebih bermanfaat untuk dilakukan. Satu itu. Jadi berbahaya ya, sebenarnya efek negatifnya cukup banyak. Nah, yang kedua juga jadinya bakal terpikirkan terus karena kita jadi penasaran dengan sensasinya.
Pertama dari onani, masturbasi. Yang kedua bisa jadi karena saking penasarannya kita nonton pornografi ingin mempraktekkan padahal belum waktunya, belum sah. Nah, itu juga jadi bahaya juga ya. Terlepas dari norma-norma agama, jelas norma agama juga itu sangat melarang. Tapi yang kedua, norma secara kemanusiaan sendiri yaitu kan perlu tanggung jawab ketika kalian melakukannya. Kalau terjadi sesuatu yang tidak diinginkan merugikan orang lain, misalnya hamil, emang kamu bisa tanggung jawab? Enggak kan? Nah itu juga kalian harus berpikir sedikit lebih dewasa, bukan hanya libidonya doang ya, bukan cuma nafsunya doang, tapi pola pikir kalian itu harus menjadi lebih dewasa dengan mempertimbangkan konsekuensi. Oke, gitu ya terkait dengan PMO itu adalah porn masturbation and orgasm. Seperti itu. Ya oke gitu aja ya untuk hari ini pembahasannya. Mungkin untuk pembahasan yang terakhir itu kita butuh satu sesi tersendiri ya. Itu karena itu sangat sensitif dan juga bermanfaat. Karena kameramen kita sudah pada ngantuk, ini kita syuting jam 3 pagi nih ya. Terima tepuk tangan lagi. Tepuk tangan lagi. Oke gitu aja, mudah-mudahan bermanfaat. Bercanda-bercandanya ya bisa disimpan di sini aja. Hal yang bermanfaatnya bisa kalian gunakan dan disebarkan ke orang lain. Oke, begitu saja. Terima kasih. Oke semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.